Au revoir, Plume. Noah était un petit garçon plein de vie qui adorait son chat, Plume. Plume était avec lui depuis qu'il était bébé, toujours prêt à ronronner sur ses genoux ou à courir après une balle en laine. C'était son meilleur ami, son confident, celui qui lui tenait compagnie lorsqu'il se sentait seul. Un matin, Noah trouva Plume allongé sur son tapis préféré, sans bouger. Il l'appela, le caressa doucement, mais Plume ne se réveilla pas. Son cœur se serra, et il sentit des larmes monter dans ses yeux. Sa maman s'agenouilla à côté de lui et le prit dans ses bras. « Noah, mon chéri, Plume est parti au paradis des chats. Il était très vieux et fatigué. Il ne souffre plus maintenant. » Noah regarda son chat, puis sa maman. « Il ne va plus jamais revenir ?» demanda-t-il d'une petite voix. « Non, mon cœur, mais il restera toujours dans ton souvenir et dans ton cœur. Tu peux penser à tous les moments heureux que vous avez passés ensemble. » Les larmes de Noah coulèrent sur ses joues. « Mais je l'aime tellement. »« C'est normal d'être triste, » répondit sa maman en le serrant fort. « Quand on aime quelqu'un, il reste toujours une place pour lui dans notre cœur, même s'il n'est plus là. » Les jours qui suivirent furent difficiles pour Noah. Son cœur était lourd, et chaque coin de la maison lui rappelait Plume. Il hésitait à ranger son petit panier, ses jouets et sa gamelle. Sa maman lui expliqua qu'il pouvait prendre son temps et que garder quelques souvenirs de Plume lui permettrait de se sentir proche de lui. Un soir, Noah eut une idée. Il prit un cahier et commença à écrire des souvenirs sur Plume. La première fois qu'il avait posé sa tête sur ses genoux, leurs jeux dans le jardin, les moments où Plume se frottait contre lui en ronronnant. Il accompagna ses mots de dessins colorés. Peu à peu, remplir ce cahier devint une habitude, un moyen de garder Plume vivant dans son cœur. Un après-midi, en se promenant dans le parc, Noah trouva une plume blanche qui flottait doucement dans l'air avant d'atterrir à ses pieds. Il la ramassa avec précaution et sourit. « Regarde, maman, une plume, comme le nom de mon chat. Tu crois que c'est un signe ?» Sa maman lui caressa les cheveux et sourit. « Peut-être bien, mon cœur. Parfois, nos êtres chers nous envoient de petits signes pour nous rappeler qu'ils veillent toujours sur nous. » Noah serra la plume contre son cœur. À cet instant, il sentit une douce chaleur l'envahir. Il savait que Plume ne l'oubliait pas et qu'il resterait toujours avec lui, d'une manière différente. Les semaines passèrent et Noah parla souvent de Plume. À l'école, il expliqua à ses amis qu'il avait perdu son chat et leur montra son cahier de souvenirs. Cela l'aida à accepter son absence. Certains camarades lui racontèrent aussi des histoires sur des animaux qu'ils avaient aimés et perdus. Noah comprit alors qu'il n'était pas seul dans sa tristesse. Un matin, alors qu'il jouait dans le jardin, un petit chaton gris s'approcha timidement de lui. Il avait les mêmes yeux doux que Plume et semblait chercher un ami. Noah tendit la main et le chaton se frotta contre lui. « Maman, tu crois que Plume aurait aimé que j'aide ce petit chat ?»« Je suis sûre qu'il en serait très fier, » répondit-elle en souriant. Noah décida d'adopter le chaton et de l'appeler Espoir. Il comprit alors que même si Plume ne pouvait pas revenir, il pouvait toujours aimer et donner du bonheur à un autre être vivant. La perte d'un être cher est douloureuse, mais l'amour qu'on lui porte ne s'efface jamais. Il reste dans nos souvenirs, dans nos cœurs, et nous permet, un jour, d'ouvrir notre cœur à nouveau. Parce que l'amour, lui, ne s'éteint jamais. Bonne nuit, mes petits rêveurs.